Sige, bay, paglakat makadali. Uy, bay, may bago ba kita na classmate? Nino? Panlibak na, day. Sa Angel. Mumulig, bay. Mas mayakan ka kadto, da. Oo, niyan ngadto. An kahilurin na classroom. Oo man. Nino? Hi Jessa, Jana, Jane. Amo dito yung pang- Tara daw, bay. Kanina class. Mga pakapaka, di. Okay. Tara daw, man. Nakakapagchika kita. Chismis kita, eh. Ala, sige, kay nandiyan ka man, para ka na naging tama ba ng classroom. Tara, bay, kaya naging Tas lakat. 26 ka, bay. 22 la, bay. Milor, 30. sakob. Ma, anya ate. Ma, adi na ak. Ma. Oo, adi ka na. Maupay kay adi ka na. Ma, Ano? Kumusta an iyo kuan? Nag-report kami, ma, tas nag-quiz. Tapos, ano man? 26 over 30. 26 of 30 item? Oo, ma. Ano man, ikaw an highest? Diri man, highest 30 over 30 an transfer eh. Kay ano man nga diri ikaw an highest? Nag-iinano ka la? Nag-iinano ka la it im free time? Diri ka nag-study? 26 out of 30 item? 1 to 30 na nga line, diri ka pa nakaka-perfect? Ha? Diri ka nag-study? Nag-iinano ka it im free time? Nag-cellphone ka la, ano? Amo iton it im napapala it kaka-cellphone. Kun kuhaon ko it im cellphone ha im yana. Nagpapakakuri ako para matustusan ngatanan an im kailangan ha imo eskwelahan. Tapos yana, asya it im igahatag ha akon? 26 out of 30. I am expecting nga ngatanan nga im score, pati quiz, exam, perfect ka kay ano? Han imo junior high school, permi ka perfect. Nim pinapakita ha akon, ano man yana inin? So, nagkikinarag la ako yana hin kusog para ha im? Ha? Amo na iton it im, amo it ak mapapala hit ak mga pinanhihimo para ha imo, 26? Diri pa gud ikaw an highest. Okay gad adto, pag kun ikaw an highest. Makuri-kurihan gad inin. Nga waray ka man naka-perfect. Ha? Ano ton, ma? Naabot ako sa theory nga asa. Kay adi nim ate, diri na nagtutuhay. Han junior high hiya, diri niya nagkakahatag akon 26 over 30. Or kadto, 29. Usa la it iya wrong. Kay daw ako naman 26 ako ngani. Ay, okay, nasa kay bangin ikaw gihap sunod ha, diri ka na magtuhay. Upaya nga magparehas kamo nim ate. Very good. Ayaw niyo pagkinuha na tak pasensya iyo, ha? Mama. Ano man, nagyayakan man ako tinuod. O, kita ato, nagsisinelponon ka. Parehas na kamo nim ate. Diri ka lugod nag-study. Ano man, ano it iyo kuan niya na subject? May-ada ka pa mga kuan, exam nga maabot? May-ada kami, ma, midterm exam next week, tapos buwas ba may summative test namon. Upaya naman it time summative ngan hin midterm, ha? Nga makapasar ka. Dapat usa la it im wrong or waray ka wrong. Kay nagpapakuri ako para ha iyo. Salit pagtuhay. Pakadto yana ha igbaw ngan pag-study na. Ikaw gihap pag-study ngadto. Pag-study lugod kamo ngadto. Kadto na. Tapos na. Saka kamo. Usa. Sige. Time summative, 26 out of 30. Dapat usa la it im wrong or waray ka wrong. Ngatanan na im score, pati quiz, exam, perfect ka kay ano. Salit pagtuhay, imo junior high school, na ikaw pag-study. Ikaw pinag-study ka. Wow, Rinaldo. What a plus point na uniform. Ano na subject? Di ka kasi namimiling. Ano man? Kaya nga, ang Bay, ig-check kon asya na. Diri ka sad tuma. Pero okay na. Upaya naman it time summative ngan hin midterm, ha? Upaya naman it time summative ngan hin, dapat usa la it im waray karon. Summative ngan hin, dapat kay nagpapakal. Ma, di ka naman. Ano man, nag-exam kamo? Oo, ma. Kumusta man imo score? Adi, ma. Kuwanto pira ini? 70. Sure ka? Oo, ma. 1 to 70, 62 ka la? Walo nim wrong. Oo, ma. Nag-inano ka? Anadi, upat nim wrong. Yana, nadugngan hin upat. Kahuna ko man adto kon mag-i-study ka, mas madako na nim score. Ano man nga mas dumako nim wrong? Ano na kaya kan, di ba? Usa la nga wrong? Hindaw? Nabatian ko pa, adi pa. Na-birthday ngay-an kamo before kamo mag-exam. Asya nga, late ka na umuli ngadi ha balay. Nag-inano ka? Nag-inom ka, ano? Nag-inom ka, ano? Guti la adto, ma. Ano nga guti? Amo init guti. 62 ka na la. Tas may exam kamo. Maaram ka nga may exam kamo. Nagpapakagab-i ka hito na iyo pag-birthday-birthday. Ano? Nagrerebelde ka na kay tatadong ko ikaw, pamati daw. Nagrerebelde ka na kay di ka na nagsasarit ha akon, nakain ka. Hindaw? Kini na im cellphone. Usa inin nga nakakapakuan ha imo. Tim utok. Di ka na nakakapag-study, di ka na nakakag-focus. Tungod dinin. Ma, diri. Ano nga diri? Diri ini na im score, 62. Before, 26. Diri kayo makagamit, ha? Diri ka gyap magawas. Ma. Anon, ma? Nato, igbaw. Saka. Ano? Tignan na tuod. Sorry. Lumarasok na ko. Oo, nakita ka namin kanina. Mana, diri na kaya sa kaya sa pag-ani. Kuya, may nagpatloboy. Lord, ako nagkukuha ng project. Sorry, ako, insecure lang kasi ako. Tas, na-pressure ako, ibahan mo ako, malamangan lang niya. Ikaw na to, top one, ganun na yan. Waray pa!